Hagerteng kupa kun sim ku yaman. Ko blai tuan menyerap yanga, trai pengkloi menyerap yanga. Kau rom hok pau kun sim ku, magalong menekong kum cuma dalam para boj nom la junom amen. Awan alingin yamanin Durisa ko kun Sion Batuk menteng eko kun Jerusalem Kami utrai kan radun sawan Bajing syai bakrau kan don kata kasih Bat kilum bakin tu jing bang jing tiang Bat kilum riet katut kangang Baun wan nong ya tulupa bakrau Badun sa pentan mai ka Jerusalem Yusim kan radu bansawan Alingin yamanin Hakmi unwanu blay Baru briu na ying udabit ban syong halor kake Tipin iau Bat kan kemen hun kadonun Yusim kan radu bansawan Alingin yamanin Hakmi unwan utrai nong yada jongi Uba kuiki Israel Uba pong halor ka kli ka bang sngat chong ka himan Badun sen shana dudur yau ba Bad na dua basha du bakut shi telu ka berdei Yusim ken radu bansawan Alingin yamanin Hakmi utrai kan radun wan pau Ngets kam un lam ler Laus lembaun wan to yayap yau Naba shisha un wan padun ompen Yusim kan radu bansawan Alingin yamanin Utrain soan yerkum uslap usnyulang bron Hakis ngijong ukan samit hawa palang kahon Bat kerhai kandap kajing sun Bat barokis impertaken maniau Baroki benril kendem yau Yusim kan radu bansawan Alingin yamanin En kahangi yau kun lung Badan kot yau playu badon bo Haka kedu dabidu kpachong Un syong bad un sen syar Ya kajing sen syar ha terpeng La jong un ban Yusim kan radu bansawan
aling in Yamani. Ku Bethlehem konong ba chong blay bahalorta. Napaun mi unong sen syarki Israel. Bad ka chingwan mi chong u. Kan long kum kabastang kabam chukun. Tien pen krau ya uhak marchi telup kaperte. Badha ka kendau ka ching su endahuan. Yusim ken radu bangsawan. Aling in Yamani. Ken hoi risa Beneng bat kendau turwaya rokulum lumbakin pte dakachinkmen lumrid ruda kaho Chongi unwan lakirang li isne ken mau atrai wan ngoyangi da ching pen im ching blem ka jer ko beneng kum slam pen hap ya ubaho paruto akan donangka selun yunong Jing is name, Kajing Penim to I to Payunong Sen Sharperte Usim Mariam Utrai to one try ublay don bor to pay bad ngin lan im watch ngoyangi a kajing sung ngin kmen bad ngin yo Bahatengin bertengin bun ya kalenti jome benahaki gentil baro kacing penim jome Tuan ku try Tuan penslem Jingkum lupa wan lam Ben kialaka borbad wan Ben im najing long brown Amen dagat
kip neng bátวันki lum ki chat sốc men ben iyala kak mat hangim kotrai usim kip neng Urom hublei ukpadon bor non sengka jat ben real Urom hubasil spayangin kun blei kala kun real Unom pen nom pen temai men simba kudublei kanim kanu karwai klempun burom hublei lai kalan nong rin unong ilam nanti chungi ukon lang brot baklem thodak urung na kabanta chungi balapan long kum umelki sedek ulang do ashibam jikot bat junom la junom ulong usim jong kahok kapateng jungu kamdon jingkot kachisongu yaw blei Kasurba siang kapar keleng Jing dum yong it kasam leng ba Ser nghiêu ba dum kit be jing shai Jisu wan ban pen ta ba Ukun lang brot na pneng uya ban dup siu spa ukun ben real Ngin jau umat ngin ngau sik thang ya lagi pop guna ban sil Utrai ba krau burom ka bo ka jing long red ba po upong Ka do jong i ka do jong u ban siu guna dala jing mo Kak po batlem kak mi ujin kakat pernai jong u ban lo La kan snow to ki jing maya rengkat bat kabu i ban shong Tempel u blei hakut shadam ka seng nong rim bun shong un sa Ya jing long kmi ka shing burom ka thei so ti junom ka sa Hu blei uk pa burom kan long kum ju hu kun marwei jong u Hu nong pen ngen men sim ba ku junom shabam juku Amen. Agni kapor ka paminta. Jisu be ngikot. Ya masim chumi. Polwan pen sled kentang iwe biwe. Kran hangi lembak ktin ka chumi ka maming sios ngom ta kene klemat ka paminta. Rekat ka chingdon lang ka chumi ka jisu be. Kam kerpang wan kam sim koi kam tam halor kitu baru besim mata kene ka. Nobena online ai ba meki baro ban mangi baro ngan yomat sisaya mesti makoi ban kran hab dan chi we piwe hakadur jong thli jeng pawan man pen slea pen kentang chung perkhat chi baro Te say you man sin Te say you man sin Te say you man sin Hangi
Jesus say you man sing, say you man sing, say you man sing, hangi one man sing, hapo temple, one man sing, hatching in, one man sing, nikot yami, one man sing, one man down, say you man sing, say you man sing, say you man sing, hangi Jesus say you man sing, say you man sing, say you man sing, Kabrom haukpa berakono matsi makuin bakalang mamena kong kumchumenta berbarbor chunam lachunam amen. Utrai non ringad berpi Rengkat berpiru kajulena ke gospel bakun katun Lukas. Kabrom ami kuturai Ka Maria kala kuslai jingmur ya kata ka kubor uangan kala lingo kamur ayu kata ka jingub lei jengu uangal laong haka ko Maria worship yen naba ublei ulakmi id yapi ka gospel jengu try kachiro ami kukris. My dear brothers and sisters in Christ Jesus, Kuhunban ko para utra Jesus Christ. I'm sure you know what a love letter is. Ngataray pasmutu kay kani ka kubor kay sapang. The love letter is one of the mediums through which a person communicates his love towards the lover, his lover or her lover. Kasi ti jing iet kadai ka kabenta kajingya kran jungki arngut kinong iet banya smutu jing mutlang. I love you is part of every love letter. Nga iet yapi kadai kabenta jong baro akisi ti jing iet. In the gospel that we have just listened to, we have God's love letter given to Mother Mary. Hakani ka gospel kabang idang sidabiyos ngaw. Ngi yo song sapang ka si ti jing iet kabaw blay utho na kabenta ka Maria. Angel Gabriel was sent to Mary to announce the love of God for Mary. U angal Gabriel ula sa pha da ublay sa ka Maria ban ay kani ka si ti jing iet jung ublay ha ka Maria. It was because God found favor with Mary. Kadai na marba ublay usngong bahay ka Maria. God found favor with Mary because she was humble. She had the gift of humility in her life. Ublay usngong bahay ka Maria namar ka Maria kadai ka basungrit but ublay nakani ka daw ublay usngong bahay ka Maria. And this love letter also contained an invitation. Pagkani ka siti jing iet kadanru ka jing khot Invitation to become the mother of Jesus. ka jing khot sa ka jing long ka kami jong Jisu. And now we often hear that Mother Mary gave her yes to the will of God, yes to the invitation of the Lord. But mentang yo sngo baka Maria ka ong hoot yakani ka siti jing iet jong ublay. It was not an easy yes. But kamday ka jubab ka basuk. She was perplexed at the announcement given to her. Pagkalas ng kendit sa pangkani kajing penpena kaba lawan haka. In other words, she was disturbed by this invitation. Hakaway kurukam kalas ng thut yakani kajing khot. And then she thought what this greeting means. Pat kalas ng thu kani
kadai sepang ka kani ka jing khot. Now then finally she even began to question the angel as to how this can come about. Te kala kali hau angel. So God Kumnu kani kala banlong. So God gave his love letter to Mother Mary, saying, "Hail, full of grace, the Lord is with you." But ublei ulatho hakani ka sithi. Kublei ko Maria utrai domat phi. And she gave her yes to the invitation given by the Lord through a series of questioning. But kamaria kalong hoot yakani ka jingkhot jung ublei na bon tili ki jingkali. So now, even when we consider our own Christian life, our own spiritual life, we all give our answer to the invitation of the Lord in this way, just as Mary did. Te hakaju korukom ngiru kim ki Kristan ngi ai ka jubab hau blei dak kani ka ju korukom kumbaka Maria ka ai jubab da bakli bon ki jingkali hau blei. Now, when God invites us to do a task, maybe a difficult task, we also go through this process Mother Mary has gone through. But ladau blei khot yangi hakanu kanu banle yakanu kanu ka kam ngiru ngile kaju hi bangi kli kiju kijing kli ka baka Maria hi ka kli. We get disturbed by the intervention of God. Ngisngau thot ngisngau kende sepang kani kijing wan jong blei hakajing em jongi. And then we begin to question God as to how this can come about. But ngi kli yu blei bakumnu kani kala banlong. When Mother Mary asked, "How can this come about?" Angel said, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you." But haba ka Maria ka kli kumnu kani kala banlong. U angel garbial gula jubab ba umensim bakhoj un sahir halor jung phi. So when we are invited by the Lord to do a task as Christians, God also will give us His strength by sending His Holy Spirit upon us. But haba ublei upha uayangi kanu kabanta banle hakani ka perthei upha ru hangi ya umensim bakhoj ban pansa yangi. Now we see in this largest chapter, this angel again confirming the faith of Mary by mentioning about her own cousin Elizabeth. Malha kabanta kabakhadu jokani ka gospel u angal ulap upentikna ya ka jingskham jinget jong ka Maria haka Elizabeth. You see, your cousin Elizabeth is already pregnant. She is in her 6th month. Pi ba ka para jong pi ka Elizabeth kala armet mentala henru benai. She was thought to be barren, but now she is having child. Labana ya ka bakalong ka balengki henru menta kala armet pat. So believe nothing is impossible for God. Tonget baki ki boro kimlong ki bamla long haublei. God can work miracles in our life when we think it is impossible. Ublei ula banle baro ki kampla hakajing im jongi habang ni perkhat ba ngim don lat su. So Mother Mary today teaches all of us to give our yes to God, to confirm our faith in God. Te hakani kajing puli mata ka singi ka hikayangi ban ngech kem haublei ban ai ka jubab hoot ya ublei. Even when we give our yes to the Lord, it may not be easy to leave our faith. Ba wat ladang ni ai ka jubab hoot ya ublei kamlong ka basuk yangi ban im ya ka jinget jongi. But we are not left alone. We have the Holy Spirit. The Holy Spirit will come upon us and empower us. Ban ngim don marwei umen sim khoi udon lang ban ngi ban pen klan yangi ban ai bor yangi. So let's today, in a special way, pray to Mother Mary to give us that grace, or to pray for us that we all imbibe her spirit in our Christian faith, in our giving yes to the will of God. Hakani ka khlip mat tungin pan yu umen sim khoi bon ai hangi ka bor khnam bangi dubla ban ong hoot ya ka jubab chung ublei kumba kala ong ka Maria.
kat sembut lengkot wan mensus paingi ke belai badan bor baro wan mensus paingi ke belai badan bor baro to pai kemat cumi singi berngin salat yem pai kemat cumi singi berngin salat yem ka bro mau pa ko no mensim ko pai kemat cumi singi berngin salat yem ke antipon ar powderik ko shabi jong David ber ko bor sin shar jong ka yeng Israel mami ba pli ber omdon uban khang ubakang ber omdon uban pli ali ben yalam no ya ki koidi na ka bendi badum pada ka serniu jong ka jingya Ben sim jong ayutrai kayai risa Kakamen hublei unong pen im jong Na bau chakri barit jong Ben rio kin kot yang akapla kerkul Ubadon bor kam krawanga ule Kerteng jong ubaku junom kane Pateng uai la jingisne Yaki ben riu ki ba shap ting you blame Use kabor na laksang tila jong Upen sak madum ki basarong Upen yarkat ki ba kraw bor basniu Kirit kiryarang mi ula kentil Yaki batnganu ajing bambaba Kibarius pauda pano sudah Ula shan bor Israel shakri ubleng Ula ken maya kajing isneng Ula ken mau kumba ula yagrem Kajing kular buai kik patemen Kajing kular kabanes kem klemdu Hu Abraham badaki kunjongu Men sim jong arisa yu blei lai wei Ukpa nong seng kun nong sius paperte Baru men sim bakui nong pentemai Risa men sim jong arisa yu trai Ngin pai biang shik antipon Ushabi jong David bat ko bor sin shar jong ka ying Israel Mami upapli bat omdon uban kang Ubakang bat omdon uban pli Ali ban yalam no ya ki koidi na ka bendi badum pada ka serniu jong ka cingyap Tol niya duai to pengloi ko try but was landru shu wandra yara ka jingira na beneng nang bangin ki bangi bakermen Ninyo kajing pening da kajing wan jongning May Elohim but was in shar genom na genom Amen Putra yundon ringa tati Rengkat bat piru Uplay badan God baru upa badukun bad mensing akui Amen Mentangin pediang ay jengkorku na utrai Jisu Kerku
Karku yangi karku try. Karku yangi karku try. Karku yangi karku try. Karku yangi karku try. Jesus, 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 Jesus. Ya ka sakram kuitam gaduan balong lay. Sakram kuitam gaduan balong lay. Ya ka sakram kuitam gaduan balong lay. Baro bojnam lajnam amen. Ave Maria, gracia plena, Domino tecum, benedicta tu. Kabro mau paham kun mesim kun. Lama menekong contoh baru lodge nam lodge nam amen. Kau dah kuitam Jisu, kau Cecilia bakoi, kau Francis Cecil bakoi, kau Angel kau kau baro, kau Maria kau kami kau sengolam, aku teng ba kun sim kau amen. Enyeroh Yesus Kristus. Nom amen.